Tere hommikust, peaaegu keskpäevast. Mul on väga hea meel siin saalis seista, väga hea meel, et see konverents lõpuks ometi toimub. Ja minu ülesanne täna on siis rääkida rohepöörde ja elukeskkonna kvaliteedi eesmärkidest. No ma arvan, et Vivian ja Kristi on siin teinud juba väga hea eeltöö ära selles osas, et selgitada, et me tõepoolest soovime saada kvaliteetset elukeskkonda, miks see kõik on ja kuidas see on seotud rohepöörde eesmärkidega, aga no ütleme nii, et minul Euroopa Liidu ruumiloome ekspertirühma juhina aastatel 2020-2021 on olnud väga selline põnev keeruline ülesanne koos siis Euroopa Liidu selliste teiste poliitikakujundajatega ruumiloome valdkonnas välja mõelda siis, et mida see ja kus koha peal täpsemalt see kvaliteet kui selline siis tähendab. Et kui me vaatame seda meie ruumiloome üldskeemi Eesti tasandil jällegi, et siduda seda meie enda kohaliku kontekstiga ära, et riigi valitsemise, ministeeriumide valitsemisalade tasandil, et kuidas see siis pilt välja näeb, see on päris kirju ja keeruline. Et on väga palju erinevaid osapooli, kes sinna askeldavad. Kristi rääkis palju ruumi planeerimisest. Minule meeldib kasutada sõna ruumi loome. Just sellepärast, et nagu ka siit skeemilt välja tuleb, et kui ütleme selles hallis kastis kusagil keegi määratleb vajadusi ja analüüsib alternatiive, tehakse asukoha valikute otsused, need kõik on ruumi otsused, siis sealt edasi no, me näeme, et kas siis see idee liigub edasi otse projekteerimisehitusse või siis läbib selle ruumilise planeerimise faasiga. Aga ühesõnaga, et see ruumiline planeerimine on ikkagi nagu üks lõik selles pikas ahelas, kui me räägime ruumiloomest. Ja et seda lihtsalt seda pilti siin niimoodi endal tagataustaks kuskil kuklas hoida. Noh, kui me räägime kvaliteetsest elukeskkonnast, siis kõik need asjaosalised siin ju tegelikult kogu selles pikas ahelas peaksid teadma, mida see sõna kvaliteetne siin tähendab. Ja ma arvan, et mina nüüd proovingi siis järele jäänud 17 minutiga sellest natukene rääkida. Meil on Eestis, teie loomulikult ei näe seda kõike lugeda, aga 2019. aastal pärast meie enda riigi kantselei juures tegutsenud ruumiloome ekspertirühma tööd. Seda tööd juhtis Jaak Adam Loover. Pärast seda tegutses ministeeriumide vaheline väike töögrupp, kes leppis kokku kvaliteetse ruumi aluspõhimõtted. Need on kultuuriministeeriumi lehel täitsa üleval. Ja paaril kolmel A4 on siis ära seletatud, et hea ruumi lahendus peaks olema aja- ja asjakohane, otstarbekas, kohandatav, säästlik ja tõhus, kliimakohane ja keskkonnasõbralik, ohutu ja tervislik, ligipääsetav, sotsiaalselt sidus, mitmekesine, head koha taju või koha tunnetust loov, pärandisõbralik ja esteetiline. Nii. Ja need on kõik väga nagu selged põhimõtted, ma arvan, mis tulid väga hästi välja ka Kristian Borretti tänases ettekandes. Et see, kui me räägime täna heast ruumilahendusest ja sellest nii-öelda kvaliteedist, siis seda kõike see peabki ju kandma. Ja kui me vaatame, et millele siis tugineti nende väga nagu selliste elementaarsete ja loogiliste põhimõtete kokkuleppimisel, siis noh, meil on täna üks ole planeerimisseaduse teine peatükk, mis seab elukeskkonna parendamise põhimõtted ja meil on ka rahandusministeerium välja töötanud terve rea häid selliseid juhendeid. Ja meil on muidugi ruumiloome ekspertirühma lõpparuanne ja nii nagu juba Vivian ja siis Kristi välja tõid, siis Euroopa tasandilt on meil tulnud, eks ole, noh, cirka 2 aastat tagasi Euroopa uue Bauhausi selline suur laine loosungiga kaunis kestlik kaasav, aga meil on taustaks ka veel palju sellist tõsist ja juba täpsemat tööd, mida tegelikult arhitektuuri valdkond siis rahvusvahelisel tasandil või Euroopa tasandil on teinud ära, mille võib-olla üheks selliseks lipulaevaks on siis Davosi deklaratsioon, millega Eesti liitus 2018 jaanuaris ja selle väga selge fookus on kõrge kvaliteediga ehituskultuuri edendamine. No ehituskultuuri sõna tuleb sellest saksakeelsest keeleruumist paukultuur ja Davosi
seltskond siis, kes on tegelikult paikneb Šveitsis. Kui te mõtlete, see on nüüd Euroopa Liidust väljas pool, see on siis nagu see konkureeriv väike nagu nii-öelda siis mõtteline konseptuaalne tuumajaam nii-öelda või tuumik Euroopa uue Bauhasi kõrval. Et see Davosi töörühm on tegelikult teinud ära väga tubli töö ja teinud valmis niisuguse Davosi siis ehituskultuuri kvaliteedi hindamissüsteemi just elukeskkonnale. Ja siis on meil, eks ole, Euroopa Liidu ruumiloome ekspertirühma raport, mis sai valmis aasta tagasi. Veebileht on veel tulemas. Tegelen sellega juba pea aasta aega, pea iga nädal. Keeruline protsess on, aga tuleb. Ja Sloveenia esistumise ajal said ka nõukogu järeldused siis Euroopa sellise ühise suure siis kokkuleppena paika, mis on väga hea alusdokument jällegi just, et rääkida sellest, mis see tegelikult see kvaliteet siis elukeskkonnas ennast kätkeb. Ja lisaks on veel ICOMOS-i kvaliteedi põhimõtted, mis tegelevad just nagu selle pärandi poolega ja Euroopa Arhitekti Nõukogu EIS on olnud väga tubli asjade arendamisel. Nii, aga ma lähen nüüd tempokalt edasi nende Davosi põhimõtetega, sest see on oluline. Davosi põhimõtted ei ole kuidagi vastuolus meie enda Eesti ministeriumide vahel kokku lepitud põhimõtetega. Kohe ütlen alguses ära. Tuginevad väga selgelt Davosi deklaratsioonile 2018. Meil endal Indrek Saar, kes seal, eks ole, ka kirjutas nendele põhimõtetele alla. Ja tema on siis Indrek Saar, on seal tagumises reas, seal vasakul pool üleval. Nii. 8 kriteeriumi. Ja kus me siis nüüd täna omadega oleme? Need 8 kriteeriumi, ma hästi kiirelt, siin slaidid on inglise keelsed, sest nad on ka sellest algdokumentist ja illem tulevad ka sellest ruumiloome ekspertirühma raportist. Nii et tõlgin nii-öelda, mis siin kirjas on. 8 kriteeriumi, väga lihtsad asjad. Ruumiloome protsesside juhtimine, juhtimiskultuur. Siis on funksionaalsus, otstarbekohasus. Siis on keskkonna aspekt. Keskkonna mõõde, majandus mõõde. Ja majandusaspekti alla ei mõelda mitte siis seda, et kui nii-öelda kulutõhus või eelarve mõttes säästlik on siis see ettevõtmine või projekt või algatus või ruumiline sekkumine, vaid vaadatakse just seda ruumilise sekkumise majandusväärtust ja seda, kuidas ta aitaks kasvatada selle elukeskkonna ka majanduslikku väärtust. Nii et neli sellist, mis siin on rohelise ringiga ära märgitud. Ja siis on, ja need on enam-vähem sellised siis neli, mida me enam-vähem oskame mõõta. Me saame aru, noh, ütleme nii mööndustega, saame aru, mida tähendab hea ruumiloome protsessi juhtimine, kuidas seda majanduslikku külge vaadata, oskame hinnata, kas projekt on funksionaalne või mitte. Ja need keskkonna asju me ka juba enam-vähem, noh, midagi me aimame, et kus need indikaatorid paika loksuvad ja mida ja kuskil küsitakse. Ja siis on neli sellist pehmed kriteeriumi, mida me tegelikult hästi mõõta ei oska. Ja me ei oska mõõta nende mõju ja sellest rääkis täna, seda mainis ka Riina Sikkut täna hommikul konverentsi avades. Ehk et mitmekesisus, elukeskkonna mitmekesisus, väga mitmes plaanis sellest, et kui mitmekesin on see naabruskond, mida me loome just nagu oma selle sotsiaalse tausta poolest ja keskkonna mõttes, kui mitmekesin on ta liipääsetavuse mõttes, kui mitmekesin on ta elurikkuse mõttes ja nii edasi. Siis sinna juurde võib võtta sellise asja nagu sense of place, ehk just nimelt see koha loome, koha taju ja tunnetus ja see sellest natuke rääkis Christian Porrett oma ettekandes, et kui meil on elukeskkonnas hästi mitmesuguse taustaga, ka rahvusliku etnilise taustaga inimesi, üldse väga mitmesugused inimesed, et kuidas see paik, mida me loome, kuidas kõik need inimesed ennast selles paigas ära tunnevad. Siis on selles Davosi süsteemis on niisugune kriteerium, mille nimi on kontekst. Ja see kontekst tegelikult räägib siin sellest pärandi sõbralikkusest, mis on meie aluspõhimõtetes just otseselt pärandi viitega. Et siin räägitakse konteksti all just meelt väga palju sellest, kuidas me oleme siis selle ajaloolise pärandi suhtes ja miljöö suhtes tundlikud ja oskame siis hästi kombineerida uut ja vana ja et ühesõnaga mõte on selles, et kõik see pärand, mida me jätame siis eelnevatest põlvedest uuele põlvele, kui ka see pärand, mida me siis täna ise loome, nagu ka Kristian Porrett välja tõi, et see kõik oleks oma vahel kuidagi nagu tervikuna mõtestatud. Ja siis 8. kriteerium on esteetika ilu,
Ja no võt, sellest ka jällegi Brüsseli riigiarhitekt rääkis väga selgelt, kuidas see eetika ja esteetika on tänapäeval muutumas. Ja see ilu mõiste ise juba tegelikult kätkeb väga palju enamat, kui lihtsalt ütleme see rütmi, proportsionaalsus, liigendatus, valgusvari, avatus, sulatus ja nii edasi. Kõik see, mida arhitektid ju koolis õpivad ja mida nad on läbi oma praktika arendavad. Nii, 8 minutit ja räägin kiirelt ära ruumiloome ekspertirühma, Euroopa Liidu ruumiloome ekspertirühma sellise sisu. Raport ise on väga pikk ja selline hästi põhjalikult lahti kirjutatud, 150 lehekülge. Aga mis me tegime oli, me võtsime aluseks tegelikult selle sama Davosi kvaliteedisüsteemi. Ehk et siin vasakul pool on siis need samad põhimõtted. Ja teispidi, mis me tegime, oli see, et me siis kogusime üle Euroopa 76 niisugust nagu näidisjuhtumit või case study ja valisime sealt välja 33 sellist nagu esinduslikumat ja jagasime nad ära sellistes nagu kategooriatesse, mis on siis just nagu tegevused või nagu viisid, kuidas seda kvaliteetset ruumiloomet hästi toetada. Et me räägime siin igasugustest auhindadest. No meil on Eestis ka erinevad arhitektuuripreemiad, igasugused preemiad, mis tegelikult väga hästi aitab ühiskonnas esile tõsta seda, mis siis see kvaliteetne ruumiloome endas kätkeb. Linnaarhitektide tööd tuleb palju rohkem esile tõsta ja hinnata. Rääkisime erinevatest sellistest andmebaaside süsteemidest ka ja sellistest regulatiivsetest raamistikest. Rääkisime sellest, et on vaja ruumiharidust maast madalast ja on lisaks sellele, et seda on vaja eriala inimestele ja siis ütleme nendele tänastele teadlikele tellijatele. Ja siin õnnestus välja tuua ja esile tõsta siis Euroopa mastaabis meie arhitektuurikeskuse töö ja meie arhitektuurikooli töö. Arhitektuurikool meil Eestis on kahtlemata üks Euroopa lipulaev. Tasub tähelepanelikult jälgida. Mida nemad teevad? Ja tegelikult me ju ise teame, mida nad väga hästi teevad, aga Euroopas vajab see ka veel tutvustamist teiste siis samalaadsete algatuste kõrval, et siin on ka arhitektuurikeskus on ju üle Euroopa väga, väga põnevaid, kes teevad väga, väga ägedat tööd. Aga siis veel sellised tegevused, mis just seda adaptive reuse ja siis ka linnasüdamate elavdamist ja kogu seda poolt siis arendavad. Et siin pildil on Iirimaalt sellise programmi näide, mille nimi on Clona Kilti 400. Üsna sarnane meie hea avalik ruumprogrammiga. Hea avalik ruumprogramm sai ka kenasti selles raportis märgitud ja välja toodud ja ära kirjeldatud. Ja siis mujalt näiteid veel, et mida see siis nii-öelda just nimelt selle Davosi selle konteksti või pärandisõbralikkuse kriteeriumi all võiks siis käsitleda ja kuidas seda osa vaadata. Siis oli meil juttu sellest, mida Christian Porret nimetas design researchiks ja just ütleme seal nii nemad Belgias kui ka Hollandis, nad on tegelikult väga hästi saanud tööle võib-olla just selle tuleviku visioneerimise poole, aga see, mida meie siis rohepöörde raport võib-olla natuke proovib teha, et vaadata natuke tulevikus ette, et mis see siis on, mis see keskkond on, mille poole me liigume ja sellised töömaendid. Ja siis rääkisime kaasamisest, et kui toime just näiteid, kuidas on siis erinevaid häid selliseid kaasamise elanikonnaga koostööprojekte siis üle Euroopa tehtud. Ja väga olulisena ja sellise ütleme punase joonena läbi kogu raporti tuleb tegelikult välja see, et me peame ikkagi väga täpselt vaatama, kuhu me, mida, mis jaoks me investeerime nii välisvahendeid kui riiklike vahendeid kui omavalitsuste vahendeid ja nii edasi. Ja siin me tõime välja, et kuna funding and investment või siis rahastus ja investeerimisprojektid all, tõime välja Lacaton Vassalli siis projekti Bordeaux Prantsusmaal, kus siis 16-kordsed paneelmajad on siis ümber ehitatud nii, et elanike välja ei kolitud ja seal siis ma usun, et kõik arhitektid kõik teavad seda projekti. Ime tore ja äge projekt, palju videosid, palju materjali, palju auhindu saanud ka Euroopa misi auhinnagi saanud ja nii edasi. Ja vaatasime veel selliseid kodanikualgatusi ka, et
nii Riiast kui siit lähemalt Helsingist ja tõime veel eraldi välja siis sellise puitarhitektuuri ja ütleme siis tänapäevased nagu ütleme tehnoloogilises võtmes ja just materjali kasutuse mõttes sellised nagu noh , sellised perspektiivikamad suunad ja siin saime esile tõsta ka Tallinna arhitektuuribiennaali raames siis soolalao ette tehtud steampunki installatsiooni , mis oli siis selle eelmise tabi ajal üleval . nii , 3 minutit ja nüüd ma siis lühidalt kirjeldan ära , mis siin põhilised soovitused on . just liikmesriigi tasandil on see , et retsept siis nii-öelda , kuidas teha head ruumi riigi tasandil , et kõigepealt peab olema plaan , millel oleksid siis väga selged kvaliteedi eesmärgid , on ta siis mis tahes nime all , arhitektuuripoliitika erinevates riikides erineva nime all . aga plaan üksi ei tee mitte midagi , paber üksi ei tee mitte midagi , sul peavad olema inimesed ehk et tiim peab olema , kes seda plaani päriselt ellu viib ja see siis peab olema igal siis valitsemise tasandil olemas , haldustasandil olemas  ja siin on just nendel linnaarhitektidel väga oluline roll , aga muidugi läbi kogu selle raporti me tõime ka väga selgelt esile riigiarhitektide rolli siis erinevates Euroopa Liidu maades . ja rääkisime just sellest avaliku sektori eestvedavast rollist . aga siin on noh , palju asju veel , kuidas ühesõnaga seda tiimi tegelikult toetada just nende oskuste ja kõige sellega . ja siis tuleks muidugi neid kvaliteedi eesmärke silmas pidada läbi kõikide tegevuste , mida need erinevad haldustasandid teevad . noh , väga keeruline ülesanne , aga noh , üksi , no muidu see paber tööle ei hakka , eks ju , mis meil ees on . ja siis siin paremal pool üleval Boltiga on siis ikkagi seesama , et kõik , mida me investeerime , kõik investeeringud , rahastusotsused , kõik peavad kandma neid kvaliteedi eesmärkide seda tervikkombot tervikuna , teisiti ei saa  et me ei saa teha niimoodi , et meil on ainult energiatõhusus eesmärgiks või on seal ainult mingisugune muu , üks neist kaheksast või ma ei tea , Eesti mõttes 13 eesmärgist . me peame vaatama kõiki tervikuna koos ja teisiti ei saa . ja siis ühesõnaga ja siis tuleb seda paberit ikkagi kogu aeg seal laua nagu keskel hoida endale , et mitte teda sinna lauanurka või kuskilt laua üle selle serva lükata , vaid et siis asi hakkab tööle . ja nüüd järelejäänud 1 minutiga ma lihtsalt kirjeldan ära või toon välja , et me andsime välja ka niisuguse töölehe siis Euroopa Liidu selle ruumiloome eksperdirühma raporti juures , mis on kahepoolne A3 , ühel pool on tühi diagramm , mida täita protsentidega ja väike juhend . ja teisel pool on siis kõigi nende 8 kriteeriumi kohta niisugune küsimustik , kontrollleht . et mis tahes ruumiotsus teil parasjagu laual on ? see võib olla abiks nii arhitektile , planeerijale kui ka siis ütleme linnaarhitektile või kellele iganes seal ruumi otsuse juures on . et lihtsalt küsida siis need küsimused ära , et ja aru saada , et kui hästi kõik need 8 kriteeriumi on läbi mõeldud . me oleme seda töölehte nüüd kasutanud ruumiloome koolitustel , mis on siis praegu hakkab lõpetama 3. koolitusgrupp , mis on siis üle-eestilised , üleriiklikud nii-öelda kõrgemad ruumiloome kursused . Avaliku sektori inimestele väga erinevatest riigiasutustest , kohalikest omavalitsustest , igalt poolt 50 kaupa siis koolitame neid 7 päeva vältel arhitektuurikeskuse koordineerimisel , erinevad ministeeriumid , ülikoolid , ühesõnaga siis noh , teadlased ja praktikud ja kõik on seal pundis , kes siis selgitavad teemasid , mida see hea ruumiloome ja kvaliteetne elukeskkond siis lõpuks kokku tähendab . et ühesõnaga selle töölehe leiab ka Kultuuriministeeriumi lehelt ja võib ka minu käest otse küsida , et minul , et ma olen nüüd kogunud siis nende koolituste käigus ka tagasisidet nendelt kodutöö läbi teinutelt , et mul on siin kuskil 20-30 ringis on siis neid tagasisidet on siis sellest , kuidas seda töölehte kasutada õnnestub ja õnnestub küll . nii et soovitan võtta kasutusele ja siinkohal ma lõpetan . lihtsalt veel mõned lingid , kui teil jagatakse slaide , saate sealt vaadata . ja siis alati saab minuga ühendust võtta praegu MKM-i aadressil , et aitäh teile . aitäh .